Omwegi wa Rutoma Parents Primary School agwire omuri butandu ebaire aha ruguuto rwa Mbarara orikuza Ibanda. Omwegi afiire ni Agaba Obed kandi abaire atembire Top Class kandi motoka y'ekika kya Toyota Wish registration number UBF 24 akashare Z emutomiire arikukurosinga oruguuto arikutaaha. Abeereebeire n'agaabo nibagira ngu motoka etomiire omwana ogu ebaire neyiruka munonga kandi bwanyima y'okwita omwana ogu egumiizemu teyemereire. Emotoka yaaruga Rubindi erikuza Mbarara, abaana babaire nibaruga aha ishomero rya Rutoma Parents bahika aha ruguudo, emotoka yaija n'ekikumi yaatomera omwana haza ku yaaherize kumutomera yaagumizamu yaayoreka nk'ekikozire nkana. Owa wish owa wish ei ntakakwatsire namba ahabw'okuvuga ekimama n'okuvugisa sipiidi reckless driving mbwenu omwana yamutomera yafeera kandi ekyatusaasa nk'abantu accident katugire ngu nizibaho okumutomera akamutsigaho akagumizamu akagyenda mpaka atutereire aba traffic kumukwatira rwentuju. Omwana ogu abaire aine emyaka mukaaga kandi ishe w'omwana naashaba oburingaaniza. Mbwenu akagwe niko kangwera kati omwana wangye muhuumwire nyimwabaze aba ataine nshonga yoona aba atakukira kurwara aba ari omuto okwo hati yaaba atemire mido nikwo byagyenda bityo. Pooriisi etwire omubiri gw'omwana omu kabafu ah'eirwariro erihango Mbarara. Ahabwa TV West, ndi Evans Taremwa omuri Kashari Mbarara.